Hale, leitung mun tuamtuam a om Zomi mipihte a masa pen in ah tuni in ah Sia Mangpi tawh hun nuam khat ngah thei ka hih manin ah kei mimal in zong angtang ing, tua ciangin ah Siapa tungah zong lungdam mahmah cih a masa pen in ah hong gen nuam ing. Siapa, Sia Mangpi a sawt nai lo a US tungin ah leitungah pilna sang PhD sin ding a US ah Pasian in hong puaksak. Tua khit ciangin ah amah zong Kawlgam pan a paikhiat sawt nai lo ahih ciangin ah, inn lam thu khawng zong tawm kidong nuam in ah, tua hangin ah Siapa man lo pipi a Siapa kiang hun nong pia thei diam ci a a kingen hi ung in ah Sia Mangpi tungah zong lungdam. Sia Mangpi, nang le nang ken kong gen sangin ah nang le nang hong kimeihset thei le te uh ding in ah, inn lam ah zong koi tengah om a, tun US ah koi tengah om ci a kipan mate, nang le nang mate. Hong kimeihset phot in la, tua ciangin ah zom toto ni mate. Lungdam mahmah ei, Pasian in ah thupha hong pia in ah tuni hih bangin ah khangnote tawh kimu khawm thei ding, sanggampa Lian in hong vaihawm theih panin ah angtang mahmah ing cih tua masa in gen nuam ing ei. In kei pen, ka min pen Dal Go Mang hi in ah Tedim ah om ung. In Tedim ah piangkhia mah hi pah in ah, ka pa pen Sangsia Lui ahih manin, Sangsia Lui ahihna tawh piang kawikawi in Falam ah bang kum 7 tang bang om in ah, Falam kom sung uh bang 88 kum a year khen lai in ah tan 2 khawng hi in ah, khua sungah sanda pia paipai khin. In Falam lamte cih pen nakpi takah kithutuak ahih manin hong tonpih uh, sangnaupang khempeuh pai lo khuaman a na pai in ah, tua khit takteh, 92, 91 bei lam 92 kum ciangin ah Tedim tung kik in tua bangin ah pilna sin in ah, Pasian hehpihna tawh 96 takteh tan 10 ung in, tua khit tak ciangin ah 97, 98 tak ciang a diakdiakin, college kah ding hun hi mah ta se leh Kawlgam sungah 88 a year khen i kum 10 cinna a kibawl lian takteh tua khat vei hong lap lian in ah kum 2 college khempeuh a kikhak takteh, college kah thei lo in om ing. In hi mah ta se leh Pasian lampi hong honsak in ah 99 kum takteh Lai Siangtho sang tungin tua kawm in ah college zong 2000 kum hong kihong in ah Pasian tua kum 4 sung in ah, Lai Siangtho sang pan Tedim ah FBBC sang pan BA degree ahi zongin college, Kalay University panin ah, chemistry tawh BSc ahi zongin kum 4 sung man khawm thei ing. In tua bang teng tawh, Pasian nasem ding kipia suak ka hih manin 2002 in ah sang a nin ka man khit takteh 2003 kum in ah India Pasian thu sin beh in SIBBC ci in ah Coimbatore, Tamil Nadu State ah kum 3 sung om in tua panin ah 2006 takteh inn lam ciah kik in 2006 panin tua ka zinkhiat dong 2022 ciang Pasian nasem in om ing. In inn lamah pawlpi ah kum 6 sung youth pastor sem in ah 2022 panin ah, tua ka zin dong assistant pastor tawh om in ka pawlpi uh pen Tedim Myoma EBC hi. In ah tua kawmin FBBC Lai Siangtho sang ah zong part time in ah, part time, full time a kibang hi mai in ah, full time in ah ci ning in ah professor sem toto in tua ciangin ah, academic dean zong sem toto in ah tua kawmin sang khak takteh, part time, full time mah in ah, Timothy sang ah zong academic dean mah sem in tua teng tawh kalsuan to in, Pasian na kum 25 kim ka sep khit takteh Pasian na hi Southwestern Baptist Theological Seminary, Fort Worth, Texas ah, PhD in preaching ci in ah hun zat zia tawh kisai, le pastor ministry ci in ah tua tegel a sin ding ang puak ahi pen, Pasian thupha hi ci in ah, angtanna lungdamna gen ing. In hih sang tawh kisai in ah ka lunggulh ahi a le 2010 kum pan a, hih Southwestern ah pai theih ding ci ka lunggulhna hi a. Hi mah ta se leh vai tampi tak tawh lemto lo in ah, Pasian in 2022 thu nget khit zawh kum 11 khit teh Pasian hi hong puak thei suak in tu in ah hi a le sang ka kah uh pen kha khat le kal nih hong pha ta in ka tate zong inn lamah sang a kah lo, a u pen kum 2, a u pen, a kum in kum 13 hi in ah sang kum 2 kah lo khin tan 5 a khawl, a nihna pen tan 4 a khawl, a thumna pen tan 3 a khawl, a neu pen mucu a man khin lian hi in ah Tedim ah, Sia Khawm, Sia Khawm pate kiangah a kah uh hi. A yang kum 2 sang kikhak ci pai manin hih lam kong tun uh takteh, sang a laiphina le dotna tuamtuam hong nei in ah tua teng tawh, a tan hong khan mang uh in a u pen bang tan 8 ah, a nihna tan 6 ah, a thumna tan 5 le a neu pen mucu a man khin pen hi tan 3 ah, kumpite in hong kahsak in ka pa ta teng un sang kah thei suak ung. Hih teng ka tunna uh pen ko hanciamna hi lo in ah, inn lamah ak i khawi takte ak opsak hang a hong keuh tak ciangin ah, zingsa i nute i pate in hong luak in mun khat a koih dan, Pasian Tedim pan a hong luak in ah US a hong koih hi. Na khempeuh Pasian hi, Pasian lo in ah a letmat khat nangawn a kin thei lo hi ung ci-in ah tuni in kei le kei hong kigen ing. Ka kum pen kum 42 pha ta hi cih tua teng, kei i mimal report na tua teng ci ni ei, lungdam ei. Sai, lungdam mahmah hang ei. Zong angtang mahmah hang in ah, innkuan a US na tun thei uh, tuate naupangte bang pate, naute bang tun sangkah thei ta. Tua tak a sangkah na cihte inn lam a te dinmun ka lungsim ah hong om vat kei in ah, inn lam a sang naupangte mate sangkah thei lo. I mipih tam mahmah, natna hang a kah thei lo. Tuni gam kisia semsem lai in sang, ahi zongin ah tua kawmkal ah no innkuan Pasian in hong vaihawmsak in ah, US ah a level sang a, tuate amau tua hong test sak a Pasian in tate tungah pilna hong piaksak hang a tua za mate inn lam a sang a sang zaw pilna hong piaksak cih pen kei bang kei muhna hi in ah, hampha sa ing ei naute zong. In siamahnu zong, siamahnu zong, amah zong tun bel inn ah om phot ve maw? Inn nupi i cih dan khat ah amah pen kei tawh kithuan ka paipai nang zui in, na khempeuh ah kei a ding a Mangte pa help me taktak hi in ah, an na minsak, puan teng na siangsak, tua ding a inn ah ana om cip hi in, sun bang bel cim mahmah ei. Ai ve, ai ve. Tua le sia, tuni kong dot noppi bel ka zakna ah no pen tua inn lam ah mate, hih ngongtat galkapte tawh kikapna PDF te mate, hih i gam a democracy ngah nading a Kawlte pau le taihpuai win ci ding hiam maw? Tua i PDF te le hih ngongtat galkapte a kikap hun laitak a Hiangzing taihpuai a, tua sungah na hong paikhia cih ka zak teh. Tua bangci dia, lunglut huai sa mahmah e maw? Tua mi khualzin thei lo, lauhuai kawmkal ah mate Tedim pan a pai, koici dan a paisuk a, tuate Hiangzing kikapna khawng koici dan a no hong bangci dia hong kantan thei a mate, tua koici a Yangkung tungsuk a, tuate tua panin ah, Yangkung panin ah US cidam tak a na tun theihna uh, tua teng zong lunglut huai mahmah khin in ah. In tua teng tawh kisai in ah a masa pen in ah Tedim pan na pai uh koi lampi koi teng tawn cih tua tawm khat nong gensak thei masa dia? Hei, hong gen ning ei. Hatna bel in ah ka cih dan Pasian in a kop tua hong tuan hong khia kawikawi cih tawh pan nuam ing. In ko pen 2019 kum I-20 ngah in ah 20 kum pai ding hi in ah, Covid teng tawh Tedim ah case masang kimuh tak ciang lem vet lo. 21 kum a di I-20 khinsak leuleu in ah, ko Tedim la bel ciangnuai na ci ung in, Covid khit teh a lauhuai zaw kapvit na ci ung in ah, kapvit hong om ahih ciang a Covid pen kal khat zong kina thei, kha khat zong kina thei, i si phial zong in ah Pasian hong la ci-in, kapvit pen setkap pai a kisi mawk ahih ciang ko Tedim a khangnote la Covid sang kapvit lauhuai zaw hi ci-in ah, kapvit hong om ciang a piang vet lo hi mai. In lamet bei cip, tua le hun hong bei to in siang gen mai a, ka I-20 pen a thum vei in ah renew sak kik, renew sak kik in ah kum thum hong sawt to ta in, 2022 kum tak ciang a January a pai ding a renew sak in, tua zong Pasian upna tawh in ah 2011 kum July kha pawl tak ciang a, lawmte khat hih Atlanta sangkah siate khat in hong zasak in, tua siapa in ah hong vaihawmsak in, tua teng tawh Yangon agent tawh ki-contact thei in, vai khempeuh submit khit lian, a lang submit khin lian a, lai khempeuh bei leuleu Tedim lam teng ah. Kei bang tua mah Tedim ah Dimin a ka hi in ah, Dimin Pastor Ministry mah a vekpi a bei gai. In tua teng tawh lamet bei cip in a hiang, Yangon a zumte tawh kio in ah, phone vive tawh kio in, a khat khat va kisap tak ciang a, akluai dong vak pai in, akluai pan a lai themthem ngaih ciang khah pak in ciah kik cih dan hi. Pasian in a lamet bei kiuhkeuh kawmkal a zan thapai lai hong le a hong lut thei ciang December 14 ni zan a lai hong lut in a, message hong lut in a, embassy ten, December 23 ni na innkuan un a zingsang 8 lang interview hong lap un ci ziau ve. Ci ziau in ko la inn a om gal laksa lak hi suksuk in, a hiang Pasian hehpihna tawh tua lai pen lem ci ni in pai suk thei in a, Kawlpi khen takte, CC gate mun thum in a khauh khe mahmah in. I phone sungah i naute man i deih tampi tak om hi mah ta se le tua khempeuh phiat loh phamawh in ka phiat bang ciang uh a na sa mahmah a phiat uh. In tua phiat in phiat loh phamawh bang hang hiam cih leh CC gate mun thum a mah i ca khauh luai manin ah phone khempeuh hong sit un galkapte in ah tua vek a phiat in tua teng tawh gunkhawm ciang nunung pen cia pai suk in tua pan a, a lamkal a gunkhawm khen cia Monywa kikal bel khangnote khut sung hi mai tua ko zinzin lai bang maw December kha kal thumna kim hi ta in ah. In Yangon tung thei in ah visa lut in tom gen mahmah le hang ngah ci ni ka ngah tak cia December 23 ni visa ngah in ah, ka ngahna uh pen kei pilna sin ding pen za ah 20% hi in ci in ah counselor ten ka tate en gige no bang hang a sang kah lo cih pen a question pi hi in ah ka tate vang tawh zong visa ka ngahna 80% bang hi in te ci ngam ing. In naupang sang kah lo a gei a ding ling leng a mu pen na sa mahmah uh. In tua bangah i Kawlgam ah mi a teng 30 bang sang kah thei ding tampi tak tuni in ah a maimang hi men tua zong ka lainat mahmah na khat hi. In tua bang teng tua visa ka ngah tak ciang uh a inn ah ciah ding in ah nu le pa nohset ding. Tua ciah pawlpi ah zong a Lesia pastor ka hih manin ah pawlpi kum ciah hoih tak khuan ngen ding. Tua ciang ka koisi kisot lo gamdang kilut thei lo. Cihte a kipan a sep ding tampi tak om in tua teng tua ciah tua. Ka ciah lam uh zong CC gate te khangnote zong in ah, galkapte zong nawk toto in cidam a, a Kawlpi tung ung. In tua pan a Kawlpi pan a ciah tua December 27, 28 ni hi ta in ah. Mi bangin bel ciah nawn kei un kipel in teh mihai na hi uh hiam hong ci. In ken bel Pasian hi ciang gelsak ahih nak le Pasian in ah lampi hong thei lel hi cih tawh Pasian muanna tawh pai toto in Kawlpi tung Kawlpi ka tun ciang uh a i theihsa mah bangin ah tua lai Tedim le Kawlpi kikal ah i khangnote, i tate i naute khuadam lakah ansa zong a ne lo, a huih vot lakah tampi tak haksatna thuak om hi cih pen ka pai lam uh a ka theihsa ahih manin ah ciah lam takte, ken zong ka hih theih zah in ah Theizang pan letsong ding, moh nengneng, cia kipan tua ciangin ah themthem nahtang khawng a kipan a leito in ah tuate, hiangzing khang a, coffee cian ah naute na na om in, amau zong khawlsak in ah hong check in, naute thu hong ngetsak ka hi uh maw, hong hanciam vo, hong pilvang vo, ko hih theih thungetna hi ci-in ah nahtang khawng letsong pia in ah amau zong sang nuam het kei uh. In sum peuhmah bel a sang vet lo hi, tua thupi sa mahmah ing. In sum a kici pek khat zong sang lo hi. A yang letsong pen, itna tawh i piak letsong pen amau hong sang uh in ah. Tua bang teng tawh pai in tua tak ciang hiangzing ah lamkal zong kituak toto ung. Tua ciangin ah akluai ka tun uh takte, naute ci-in ah, piak theih bang moh ning a kipan, itna tawh ka piak uh hong sang uh in nuam mahmah in san uh zong. Ken bel thu hong ngetsak ung ci-in tua le ka nau, ka tapa neu pen in ah, pa ken thau tawi nuam ing ci ciang a. Ken zong naute, siang gen mai a midang om kei uh. I mel theih ci ni maw. In naute hiah ka tapa in thau tawi nuam ve ka cih leh hong tawisak lo, na lawn nuam hia ci-in ah thau bang lawn, na lawn kha ding hi uh. Tua zah ta, relationship pen nop mahmah. In tua teng tawh, kiho in naute ken thu hong ngetsak ka hi, ko sep theih tua bek hi, kei pastor hing, in thu hong ngetsak hong pilvang un, a bang cia galkapte peuhmah lungmuang kha kei un maw, khat na sih dih uh pen phal vet lo ka hi ci-in kiho to in ah, tua teng tawh ko Tedim tung to hi ung. In Tedim tun cia vai khempeuh ka sep khit uh takte, January 22 a Yangon pan lengkhia ding ka hih ciang January 15, 16 kim khawng paisuk ding, 17 khawng paisuk ding ka cih lian uh. January a kha a ni lian tel keng in ah Friday ni a paisuk ding Kawl a zan khat tam ding, Saturday pen Kawl pan a Yangon. Tua ciang Yangon ah ni li khawng om ding ah Yangon pan a, Friday leng kik ding ka ci uh hi. Tua pai ni ding ni thum khawng a sap Wednesday ni a hiangzing kikal piatana om lian, lamet bei cip hi mai. In kei le kei bang kisik, bang hang ciah mawk ka le, Pasian lampi khak hi ven teh aw ci-in a hiang thu ngen in, ni thum ni thu ngen. Ni thum ni a ka vai khempeuh siang lian, ni li ni thu ngen. Ni nga ni tak ciang a, ni li ni a ko ngaihsut pen Tonzang lamah, Senam lamah, Khampat lam lut ding ci-in tua zong Tonzang North lamah kikap uh. In tua ciang Falam lamah na ciang Weibula ci-in tua nangawn zong bel a cin papan lampi haksa mahmah, lamet om lo. Tua ei paina ngei suk la kinawk thei nawn lo. Tua i ciang ka innkuan uh a ka nu ka pa tawh ka sang uh ka unau tawh kikum in thu ngen in ah a tawpna lampi khat Pasian honsak in, Tedim pan a Haimual jeep khat kawm hi ung. Haimual jeep kawm in a zingsang nai 6 phalvak ma kithawi in ah tua pan a ka ta teng guang in, inn pan a ka nau teng khat hi teng kha in pai in ah Dimlo khen pan a Valvum lan khuai lam a lut to in ah, pai to in tua Tedim pan a kigalmuh suanglakna kheng phei in tua pan a pai su mawtaw pai theihna ciang pai in ah, Kennedy mual bang hi dan ahih leh, ko pen veilam pang a om, taklam pang a pen galkapte ci mai ni, mual dawn ah. In ko damdam a lut suk in tua pan a mawtaw zong a pai theihna ciang mah mawtawte nong paipih in, tua ni in a mawtaw hong khate zong nuam mahmah ing. A min nong gen kei ning, nuam mahmah ing ci ziau ni. In tua pan a mawtaw kilehsak in damtak kilehsak in ko innkuan pen phung lam ah daitak a om ci mai ni. In tua tak ciang a ko a zan a Kawl, Tuisau lam, Mualzang lam pan a sanggam u le naute huhna ngen, amau zong khat khat ang lut to khian khian in ah cycle giat tong dawn to. Hong tun tak ciang a ka tate kiang a masa tuang vo leh ci, tate tuangsak tuangsak in ah tate li tawh ka innkuan uh tawh ka van uh tawh tua pan a pai suk in ah, sun 12 pawl a Mualzang tung suk ung. Mualzang ka tun suk kawmkawm un ah cycle tawh pai suk ka hih manin ah, Dolluang khawng, Tuisau khawng nawk suksuk in ka gal lam vua pen thaupi, thauneu a ging ziahziah hi mai. Dung dung a ci ziahziah hi in ah ka lungsim sung a bel, i naute si kei leh hoih ding hi ven maw ci in ah kei sep theih pen thungetna bek a thungetsak ing. In ka gal vua gal kido in ah mual nih khawng hong hal in ko pen a langkhat lam ah hi a mual dung ai ci ahih leh hih lam a Taingen lam hi in ah ko pen hih lam a pai suk thei ung. Dam na pai suk sa cycle te Mualzang ciang kha in ah tua pan a, a nong kinekpih, galtai hi lo napi ung in galtai chini khat hong suak mawk in ah a nong kinekpih in tua lamkal ah a laibung suksuk, Tuisau Tuivial suksuk khawng zong i khangnote tawh kimu ung. Amau zong buai mahmah uh hi mai, buai mahmah uh. Sak le khang ah koi lam huh ding, koi lam tai ding cih buai mahmah uh, na sem uh. Zahtak mahmah ing, thupi sa mahmah ing. In na a sem takpi uh hi. In zahtak huai mahmah in amau zong tai suk tai to in a thau tawh cycle tawh kileh suk kileh to, a lum damdam mah hi mai. Tua kawmkal ah ko Mualzang tung thei, Mualzang pan a a nong nekpih khit uh tak teh Kawl pan a Haimual jeep a neute khat sam leuleu in tua in ah hong puasuk in, tua puasukte tawh paisuk in tua Kawlpi lut ma, Mualnuam Khuathak cih khangsuk khawng ah i khangnote mah na om zihziah uh. In amau zong theisiam paisuk in tua pan a Kawl Zozang lam pan a, Pingkhongji Tahan lam ah lehlut in Kawlpi ka tun nitak nai 3 langsar ta. In tua bang teng tawh Pasian in ah ak op khat i luah a mun khat i koih dan a Pasian hong koih suksuak in, tua bang teng tawh Kawlpi cidam in a tung thei hi ung cih pen, Pasian i kithuahpihna le i naute i kalsuan ka muhna uh, thupi ka sakna uh, ka zahtakna uh, hun khat tak ciang hih kido napi hong man ni tak ciang a zong hong nusia khat le nih omte pen hoih tak lai in ah, Memorial House pi maw bang maw khat bang hih ding cih khawng bang kei bang ka lunggulh mahmahna khat om hi cih tua Kawlpi ciang ka tunna tua pan Kawlpi a zan khat giak in ah, tua zan Kawlpi suk khua sungah ging ziahziah hi mai. In tate bang lau mahmah in galkapten thau a ut bang ua lawn uh hi mai. In tua teng tawh zingciang khuavak cianga nai 8 a bus tuang khin paisuk in ah bangci di a Yangkong lam mah zuan suk kik thei suak ung. In lamkal ah checking tuamtuamte mah nawk suk in, i phone te hoih taka tansi bawl ci mai ni, phone sungah man i deih tampi tak pen phiat loh phamawh a upmawh te uh lai hong sak in a vek a sit mangaih cianga a zenzen in a pa khai le hang kum 3 thong pian hi mawk in ah, a dihdih lo ding ngaih cianga ci-in a itpipi a man pawlkhat phiat leuleu in tua teng tawh a paisuk in ah tua ka paisukna uh ah, ka tuicongpi khat uh hong gen nuam lai ing. In gunkhawm ciang a CC gate thum ka khen khit tak ciangin a gunkhawm khen suk takte mun khat ah an ne in ah tua an ne khit tak ka nungah ei mite nih, sanggamte nih, amau bel Hiangzing kim pan hi. In a min zong gen kei ning, numei nih hi. In amau pen. Siapa, tua gunkhawm ciang na tun tua ci koih phot ni na kong don nop. Aw le, aw le, aw le, hei, tua teng hi ei lung. Tua le, tua tak amau hong kisit zel na cihna maw, tua ka lunglutna khat a pen bang hiam cih leh, tua hong sit i khangnote in ah, amau bang kipawlna pan, bang amau i min khawng tete, tua dan a hong hopih dan uh khangnote in ah, bangci dia, amau zong khangno hi mawk ahih ciang a, tua dan a yinci tak a maw, Kawlte pau le yinci tak a hong hopih ahi a, koici dan a hong sit uh teh, kei bang a gamdang a om khat hihna tawh le amau i khangnote i thupitna na gen ciang a, thei nuam semsem e maw, in tua pen hong sit uh teh amau a min hong gen maw, ahih kei leh a kipawlna min tawh hong sit uh maw, koici dan a hong sit uh a? Tua lian tawh kisai in ah, ka paisuk masak uh ka ciahto le kong paisuk, ka paisuk ma ka ciahto vial nih a nawkto suak ung in ah. Hong sit dan uh pen pilvang mahmah uh. In tua ciangin ah kam khauh kam nai nong cih bang zong kei. In ko pai ding, mawtaw kua zang, kuan mawtaw hawl cin, mapongte hawl kisap ding laksak uh. In ah, amau i muh takte i lungnuam, i lungnuam mahmah cih tua bel, kei i mimal muhna hi. In i lungnuam in ah ka tate bang zong a lung uh nuam. Hong sit uh hang lau cih bang om lo. Dena na tate na thau tawi nuam in ah zong kitawisak cih khawng mate. Nau na lawn nuam hia cin. Aw, ci le a lawn ding hi lai ve. Hi lai. Tedim khawng ah e le koici dan a hi tawh kisai maw, no nong paisuk, Tedim pan nong paisuk uh ciang a, i Tedim khuasung khawng ah hi i naute i gamtat zia ahi zong, galkapte i gamtat zia khawng ahi zong, Tedim khuasung i a ci ni tawm khat nong gen thei kik pak dia siapa, nong paisuk kik mai na. Galkapte ci ni pen siang gen mai le hang, Tedim pen zan peuhmah a kivak thei lo. Nai 5 a sat khit nak le inn sungah ki-om hi mai. In kilau mahmah, kidipkua mahmah in thau a ut le ging, a ut le a ut bang uh a kalsuan uh in. Nai 5 khit le zingsang nai 5 kikal bang bel a ki-om khinkhian hi na, inn a kikal hi in. Inn sungah ki-om khinkhian hi na, kilau mahmah in. I tua kawmkal ah i naupangte, i khangnote pen amau i kiciamna khat pen thupi ka sak mahmah. Tedim khuasung peuhmah a tamzaw nawngkaisak lo ding. A zenzen in ah, hong pai i galte a om a le Tedim pan taithumna, a ke Cusubai pan taithumna khuasung peuhmah bang a nawngkaisak lo ding hi hang. I mipite nawngkaisak lo ding hi hang. Cin khuapua taithumna khawng ah ambush le ambush cih dan hi na. Amau pen pilvang taka na sem uh hi. I mipite a tat nai song a bel hong kem nuam uh, hong hubit nuam uh. Cih tua pen ka muh mahmah thu hi. Ina pilvang uh, tei uh zong kithuzakna pen phone om lo, lai om lo hi napi in kithuza mahmah uh. Tua ciang, mipi cia a kikuan lo bek hi na, lungsim sungah pen amau tawh kipangkhawm gai hi ziau. He, tua ka cih takte pawlkhat bel pang lo na om veve in cin a za ah 80% bang bel i khangnote tawh kipawl den a kipawl den, i lungsim a kipan thu a kingetsak hi. In tua dan a kikalsuan amau i strategy tampi takte lak a thupi ka sak pen khuasung nawngkaisak lo ding. A zenzen kisam a hong pai om ua le khuanawl ah khua pan taithumna ah ci pen amau i kati khang wan chet maw le khat hi ngiat hi ci tua tong ka theihna om hi. Hi mai. Tua le siapa tua na cih le, zong i mipi sungah zong kuamah pen zong a theihsa mate. I sakol lama sumpi i hong nutsiatna vai tawh kisai tua lai nang Tedim ah om lai na? Om lai mah ung. Ka ciah toh kik sung lian teng uh hi. Oi lai maw. Tua le tua vai sumpi vai sung bang bel, Tedim ah amau zan a piang ci leng maw. In no tua bang khong Tedim khua sungah koici kigen a le? Hi lian pen maw, gen hak mahmah, sumpi pen ko a ding ka sanggampa khat uh hi. In midang hi kei, ka nu Tonzangte hi in maw. In ka sanggampa khat hi. In na zong kihel mahmah khat hi. Hih thu hong pian takte version tampi tak om. Tua cih om kawikawi in a hiang. Ko mipi lampang panin ah tua hi cih lian ding gen theih kician om kei. Upmawh thugen vive manin ah kei bang a man pen hi ci gen thei keng in. a tua lian bel haksa sa in, a hiang nusiat bel na sa ung. In taksa thu ah zong ko bang a kinai hi ung. Tua le meltheih vai ci leng, no amah pen siang gen mahmah leng, hih PDF Zoland a makai khat ahihna maw, mi tampi in zong a theih hi na. Meltheih vai pan zong tua zong no zong na theih uh khat hi veve ding ci leng maw. In a luang khawng e le, tua koi ci dan a pongman mah kivui maw le tua lai a i Covid khawng zong om ci leng maw. He, he, he. A thu dan a kei theihna ciang hi leh amah pen zan kim a hong nusia ci mai ni maw. In tua khit takte tate zong ngek mahmah. In tate zong naupang mahmah thei ing, a zi zong ka thei hi, a ute zong ka thei hi, ka sanggamte uh hi. In tua zan kim a hong nu na khat tak ciang a, kipua thei lo in ang khuavak khon le sanggam u le naute na sakol lam a inn uh pua phei. In tua khit takte a zing ciang kivui ding pen, kivui ni ding Covid zong hi mah ta se le Covid te bang zong kiawlmawh nona kisa tek ahih manin ah mi dim zihzia si kigal hi a, inn tual phei ah cycle bang teng tua ni cih ciat pen, galkapten sit nuam cin a luang la uh. La pong uh in ah a hiang a hun lapin koih kik uh ci. In tua kei bang si gal ning ka cih leh, ka pan ken va gal ning kei ut zaw ing cih man ka pa pai in a guah tam cih taka tam sese tua ni a vui ni. In tua dan teng tawh, a hehpih huai tak le khasiat huai tak a nusia suak mah in. Ki-it mahmah in mi tampi tak om. A pau, sigal i cihte zong kuamah thusia la sia gen om lo. Tu khipkhep in maitang pen dah na mai lak vive hin. Tua ci, tua ci zong kici kei, kipilvang takin kiom khipkhep. In maimial vive a, maitang a sisan a teng lo phial a kiom in kidah taka om khipkhep hi cih pen hong kigenna tung pan za ing. In tua vai tawh kisai zong ko, ZFU PDF Zoland lam tawh, tate US a om a ute tawh maw, tate meltheih tuamtuamte tawh zong Zoom panin ah, tutpihna kinei in ah tua taka zong, Sia Go Van hi a lei khat in hun hong zang in ah tua taka zong ko, na zo ngei na ci diam maw, Zoom tungtawn panin na nei thei ung in ah. In tua le, tua sumpi vai bel gen leng, i lungbang hong nuam kei san kik in ah, bang ci dia naute, zin a innkuanpihte le a thu mahmah mate. In sumpi bang, hi i khangnote sungah makai hoih mahmah khat ai cianga kikhasia mahmah mate. In ai zong in ah tuate a beisate beisa ci phot ni in ah. In, dena kong dot kik seisai pen bang hiam cih leh i khangnote kei inn lamah a thei lo, koi amau koi ci gamtat mate, khangno vive ai cianga lungtom hiam. Mi khawng thu a sit ciang ahi bakbak kei hiam ci ka lunglutna khat hanga tua kong dot kik hi in ah. In tuate zong, tua banga gamta hi cia a gen zong bel om lo mate. Om lo in ai zong in ah lampi a kisit zel cih pen ka zak ngei khat ahi mana. Tua si le nang tua dena na gen ciang naute pen thupi hi na cihte ka lungkim mahmah e maw. In tua ciang i naute zong tua no i paisuk, no i tua hiang zing kim a kikap san sung bang mate tua khit deuh maw le khat aw. I naute khat mate, khat bangin hong nusia, bom puakkhapna hangin ah hong nusia cih khawng hong om lai in ah. Dena i cih dan in ah lampi a na tuah dan thu teng nong gente bel Pasian in no a dingin zong lampi hong honsak ngiat kawm, tua kawmkal ah mate, ka mitkha hong luai bangci dia hong muhsak kei maw. I dim pan a na pai uh cianga mawtawte in ah a hih theihna ciang hong kha. Tua cianga cycle tawh hong kidawn cih khawng pen ka zatlan bang hi leh mate, khasiat huai lo mahmah ding e. In lampi i khamtung gam lampi pen mawtaw tawh i pai hethiat nangawn zong a baih het lo pen no tua mual kawm guam kawm a cycle tawh pai a na pai uh pen kei bang ka mitkha ah kong bawlsak ciang baih het lo ding mate, naupangte a ding diakdiak bang a bang baih het lo ding. Cikmah hun ah a zang ngei lo thau ging mate. Tua kawmkal a tua dan a lampi haksa kawmkal a Pasian hong tonpih in tun US a cidam tak a om thei cih pen Pasian hoihna phat phapha hang in ah. Inn lam a te in ah bangci dia a pawten pia nidang a dan a khuasung a awng a sanda pia a kiom kei loh hang thungetna tawh mate i khangnote panpih 100 ah 80 bangin panpih na cihte lungkimhuai mahmah sang. Tuate gunkhawm khawngah na paisuk uh teh Kawlpi ciang khawngah hong kisitsi na cih ciangah i khangnote in lah hong sit ding, galkapte in lah hong sit ding ci leng, galkapte hong sitna le i khangnote hong sitna koici dan a kilamdang na sa le? Galkapte in sit ciang bel bangci dia, sahihing mah a kibang kiling keuhkeuh. In bangci gen ding ka hiam cih leh kei sang ka tate lau zaw, naupangte lau mahmah. Hi lo ding. Denai gen panpan kei la 88 kuma khit zawh launa tawh kidim pen ko khang ciangciang 40 gualten a ciam kha hi na. Tua khangthak ka tate gual 2010 kimkim a suaktote a dia launa ci a om lo. A suakta khin uh hi mah ta se tua launa khat hong lut kik mawk in a, naupangte bel lau mahmah uh. Ahi hang naupang ahihna uh tawh amau vang mah tawh ko bang hong sit uh pen tampi tak kiam leuleu. In a upmawh zawk deuhte uh bang bel tuam sap uh, tuam sit uh, hauh taka sit uh hi mai. Mun thum tak hi na, tua teng tawh paisuk lot thei ci ni na, tua ka paisuk kik uh a dena i gen hong zom kik hi leng, ka nungah Hiangzing pana i sanggamte nungak nih. Amau pen sitat lamah kihel hi. In amau zong vai khat tawh Yangkong tuah loh phamawh i ca paisuk in tua kawm le Hiangzing a taihpuai teng om te amau kithuzaza kithuzaza in. Tua le ko paipai in tua cianga khuamui tanitak nai 6 ciang bek kipai thei cianga. In tua kawm ka ei a te cin khangnote khat peuhpeuh tawh kimuh ciang bel mipi in bel lamdang mipi khualzin khempeuh letsong kipuak ziahziah hi mai. Khangnote i tuah nak leh. Amau zong nui tiuteu sa i mapong deng hong check uh. Namsau hong mah kuah vetvat mete. Ya ya letnet hi dai cianga. Hau bawl tawm hong tawh in nui tiuteu in hong sit uh in. I muh ngiat pen i lungsim khat pen kihong ngiat e lian. Nuam mahmah. In mipi in zong bel galkap teng sit laitak bangmah kinei lo hi napi in tua phual i va tun cianga letsong kipuak a chui tawh, moh khawnga kipan nahtang khawng pawng deng khawng kipuak ziahziah hi mai. In ka theih numei no nungak no khat bangin a, ute hi letsong pe nuam ing cin chu cin dan a piak leh, yabi yabi tawbi hong pe nawn ken tam lua cin nial liang ui vio. Tua zahta ki friendly e maw. In tua le paisung khuang mui kuan tan tua ka nung ua tu sanggamte numei nih pen hong kap ahi ve. Bang hiam ka cih leh tua Hiangziang nusia sanggampa Thawngpui maw. Puipui ci amau bel. Aw tua nong nusia ta ci. Amau na sa mahmah, amau team khat ahih ciang amah pen bangci dan hiam ka cih leh amah pen phawi mahmah hi, makaih zong siam hi, surgeon hi ci phial hiam khat hi ve aw. In a pahtak mahmah uh khat in tua pan nusia, koici dan nong nusia hiam ka cih leh hong liam tak ciangin a ci a strategy khat uh a hauh pai dan a liam peuhpeuh pen tonsim ai kel Aizawl sikhan pen puak dih ready khin hi ve khangnote na sep dan maw lamdang dan. Tua a puakna pan lamkal ah Tuilun cin a si tam luang lua si hi cin tua ka nunga numeite ka bang kap khaukhau in. Kei zong kei tutmun pana ka khitui na luang pempam. Ko ka nunga tua i cia na sa ing, na sa mahmah ing. A hiang ei sep thei om lo in. In tua bang teng tawh paisuk in a, ei mite nong sit, ei ate nong sit ciang bel bangci dia kisuakta in tua khitte hong dot dan khawng kician setset in a, na khat peuhpeuh pen arrangement pen admin lampang pen siam mahmah hi ci. In phone khawng zong a thu a check pong in ta ciang ko bang ka paisuk kik uh hong sit phat deuh pen Mytel SIM card na zang uh hiam ci hi ngiat. A zang bel kuamah om lo theihsa hi lel. In cih dan khawng zah tunga na sem uh in gina mahmah. In khat le khat kithuzakna khawng manlang mahmah. In bangci dia mipil vive hi. In kei bangin bel ka na phisin tangtang na munah i khangnote pen thu ngetsak dia mipil vive hi. Sangsiate hi, siavuante hi, zato siamahte hi. Amau pen yatet pana tapong a ut hi zenzen lo hi. Unsia a do pak uh hi a, hun hoih tak ciangin a mun hong tu kik dingte hi. Mipilte hi, haitat lo ding uh hi, a ci ngiat hi ngei kei lampang pan. In tua bang tawh Yangkong tung suk thei suak ung. Nunga PDF Zoland a training kuante bang numei 18 bang pai maw. In kai a training kuanna uh bangah hanciam lua kisa. Kei bang bel tua bang ka muh teh nangma i tate US a sang a kah theih kong lungdampih mah banga. Inn lama sang la kah thei lo. Kum cing lopi, kum cing nai lopi nangawn tentan kah nuam e maw. Thau taktak zong a tawi hi lo in ah. Thau tawh a kibang. Sing a kibawl tawh tuate tawh training kuan in, training a kuan nau ka muh teh ka khasiat ung suak mah. Hi mah, hi mah, hi mah. In tua nangawn pen ken video a ka muh mana ka muh bek e. In no inn lamah tua no mit a muh a maw, tua lampi a tena na cih dan a khuadam thuak mate vui khu kawm lah i gam a dinga tua dan a kipia uh. Tena na cih dan a siavuan siamah zong om ding mate. In i gam a nuam hileh a nu a pate inn lum, inn lo lum sungah nuam a sia hithiat lai pen. Tun amau gam sungah hizah a gim thuak a mate. In ahi pen kei bang ka lungsim ong sukha mahmah e maw. Ka lung la kim mahmah, ka khasiat la suak. In bangbang hileh i khangnote thupitna nong gente kei bang hi ZFU PDF Zoland, bangci dia, ka pau in ci diam ka active na a hang dong tua teng mah mate i gamah. Na cih dan a, amau thupitna pen kei ka mit tawh ka muh ahi lo hang i ngimna mate i tupna pen i gam a ding, mipi a ding hi mawk ai cianga cihna tawh hin. Tua le gunkhawm khawng na tun uh teh ong sit suksuk i khangnote om ci hi ve te maw siapa. Tua takah ei mi ahi lo ci mai ni, Kawlpau tawh a pau i sanggamte, khangno dangte i ong sitna le khamtung ai kei le Kawlpi ciangciangah i khangnote i ong sit cia a kilamdanna khawng om lai na le siapa. A kilamdan lian om kei, bangci dia i muhte i lungnuam hi ziau. In ong sit diu ki-ut. A dangte in ong sit cianga pen a laisai den kei kici. Ama ong sit cia pen kilawpin kinuih mai-in a huampin kibang kai uh. Ei a dinga nuam, naupangte ding zong lau lo uh. In tua le Yangon ah zong sawt tam man nawn lo ding ngai ve uh maw? Yangon ni li khawng tam lai in ah tua khit takte Covid khawng kitest in a paipai hi mai ung. Ni khat le lang khuasapa Covid test kikna. Kawte gel lo tawh Singapore ai zongin hi, ko bang Germany, Frankfurt ah themwai khawl za tua khawng ai zongin, tua khempeuh ah kisam. Oh, no, Germany lam, Europe lam ong tawn. Germany he, Germany tawn he. Oh, tua le. Kei kiang tua kinai kik zen ai maw. Midang ten hawh kik bu. Hi ven, hi ven. Germany, Frankfurt pana hia US New York a leng in. US tun cia bangbang sit nawn vet kei uh. In he, a kikal tengah tua kisun mah hi cih teng thupi mahmah cianga. In tua le tua na sangkahna uh ah sang panin ah inn khawng, inn no innkuan a om theihna ding inn khawng hoihtak a vaihawm sak uh suak ve maw? He, hih tawh kisai in ah scholarship dan, sponsorship ka ngah pen 2019 kim pek hi in ah. Hong sponsor ding te Tedim, Yangon ciang pai in kei hong samsuk in kei tawh Yangon kimu in tua pana amau ciah kik in vai khat tawh bel hong pai hi in. Tua dan teng tawh hi kum thum sunga na khempeuh tamzaw kipelh ci mai ni maw? Ang ko la tua lai mah tawh hi tek tung thei suak in tun hi taka ka tunu tak te campus sunga om pah ung in a ka inn uh pen inn sap dia kipan tuition fee ding khawng Pasian in na sem in i sanggam, i u i naute tungtawn mah panin ah, i Zomipihte tungtawn mah panin ah itna pek khat pek nih hong pia uh. Tua teng mah tawh zong tu dong ciang run thei suak ung in, na khempeuh bel Pasian in hong kithuahpih nek le dawna kipan mivom mikangte in hong it in, kicing mah min Pasian thupha hong pia ci ding hi. In hi tak ka tun khit uh takte, tuicong khat hong gen lai pak hi leng, hih sanghuang i a pualam ah mi pawlkhat ten zan cia losan lot nopsa e. Lo san lawn in puak kangkang then, tua ka tun tung uh pen ka tapa in ah lo san a kilotte inn lama thau ging dan a tua daih ciang lau lua. Tua pen ama dia trauma khat, natna khat hong suak mawk e. Khangnote lungsim sungah naupangte ka cihna kum 10, kum 8 kolte hong pai in ah zan pa ei hong kikap tam, pa ei koi a tai ding, inn lam pen bang lo kha le tai ding hi den kei cianga, pa ei koi lam tai ding, bang i ci tam, cin ko a cil pen thau mah sa. In tua zawh ni nih ni thum khit tak ciang hoih tak ka dot le tua Mangkangte in hih pen thau hi lo hi. Lo san hi, hoih tak gen in, na tate lungsim sungah tua natna om suak ding hoih lo hi, cih hong gen laitakin i Kawlgam ah khangno tampi takte lungsim sungah bangzah tan na ding. Tua pen kingaihsun thei vet lo na lua. Tua tak ciang hih tak ka tun takte, campus sungah mah campus security galkap palik pen mawtaw li bang sun tawh zan tawh kileh den in ah, tua a muh uh ciang pen lau mawk ahi ve. Tua pen koi pan ka ngau hiam cih leh Kawlgam pan a i ken hi mawk e. Hihte in ei hong man diam pa hi mawk in, tua pen ko hih tak ka tun khit pua a share thei pan hi ing in, hih launa a ceuh te a khat natna a piang khat pen i khangno kum 15 nuai siahte lungsim sungah a om ding hi mawk in, thu nakpi tak a nget a, manlang taka suakta, mipil misiamte i gam a hong ciah kik a, i gam i lam mengmeng ding hi mai. Hi loi. Tua tawh kisai bang bel gen leng bel hong sau zezen in cin ka cinopna, i veina mate, i gam i veina, hih lamah i suahtakna le i gamate, i mipihte, i meltheih i unaute suahtak lohna teng le kei bang ka lungsim hong khoih kha diakdiak pen i naupangte mate, tua na gen semsem teh, hih gamdang khawnga uniform tawh om sitsette pen amau a lau dong cianga mate, hih khak pen inn lama khangnote tun dena na cih bang Tedim bang nitak nai 5 tung ciah dai khipkhep na cih teh, nidang Tedim sang kah lai khawnga zan i ut tantan i vak khiatkhiatna mate, cih khawng ngaihsun kik leng nak khasiat huai lua in ah. In tua tawh kisai bel gen leng zong, i khitui bang luang kik kei in cin ah, gen nawn dah mai ni in ah. In bangbang hi leh tuni i kiho theihna ah tua nong gen teng zong pen i khangnote i thupitna mate, inn lamah kudai a, lamte cih dan leh kudai kutuih a maw, na tua khak thute nong hopsatna pen kei a ding mahmah in zong leh tua hih online pana hong ente a ding zong phattuamna leh ngaihsut theihna tampi tak om dingin zong lamen i hih manin ah, tuni nang zong man lopi a, na hun hong ngen tantan suak ing in ah. Nang tun hih na sangkahna vai pel denteh tamcik khat a gensak lai ning, ahi zongin ah, hih gam a na muhkhak thute tawh kisai in ah gamdang a om i mipih khangnote i lungsim ah bang tha na pia nuam pen a le siapa? Thu thum tha pia nuam ing zong hong kidot sim ka gen det hi in, khatna ah thungetna vanglian pen. Thu ngetsak ni, ni khat in ah i vaikuan kawm, mawtaw tawh i pai kawm ahi zong khukdin a, khukdin theihna khukdin in ah, ni khat in minit 5 peuhmah ngetsak lehang, mi a 5000 kim minit 5 tang ngetsak leh, tua pen a mavan nading hi cih tua khatna thu ngetsak ni. In kei bang thu ngetsak ing. A nihna ah kei bel sangnaupang ka hih siu tawh bangmah nei keng ung in ah, pek khat pek nih i pan theih zawh lai pen iksi khet lo in ah panpih ni. A tawite uh pen namsau peuh, thau kibawl tawm peuh hi mawk in, tua tawh koici zawh pah mawk ding hiam? Tua ahih manin ah ei lampang panin ah pan theih zah in ah panpih in ah hanciampih in, sum le pai zong pek khat pek i neih leh khak veuveu in ah tuate mah amau thang zat het lo in, hoih taka sayin shin dan tawh a hih sisette uh ahih manin ah, kei piaksa hi ci zaw lo in i piak khak angtang ni cih pen, a nihna gen nuam ing. A thumna ah, i kiho khak leh, lai i kikhak khak leh, Facebook pan i post khak leh zong optimist takin ah, a kaumi wada tawh, hong hanciam vo maw, hong pilvang vo maw, cin kona kammal zang het kei ni. A gil uh vah ngei kei, a khua uh lum ngei kei, khamtung huih laka a om uh hi, guah a thuak uh hi, a cidam uh zong hi kei, gam a it luat man uh hi. inn ngai lo hi kei, nu ngai lo hi kei, pa ngai lo hi kei, gam a it luat man vua gam sungah om teh manin ah a zak khialh ding uh, na a sak ding uh kammal pau het loin, itna kammal tawh thu ngetsak ka hi uh maw, hong hanciam ka lai thupi uh ci, cih dan a kaumi wada tawh optimist takin ah tha pia ni cih tua thu thum pen ken hih lama om, leitunga om khangnote tungah ka gen nop le ka vaikhak tua thu thum om tawntung. In siapa tua tawh kisai ken tawm khat ka lungsim sunga, ka lungsim zong sukha mahmah khat pen bang hiam cih leh, kei zong bel tun maitang laka hih a pawtena mate, Kawlte pau le a pawtena a siam khat ka hihna tawh kei zong mimal a hong ko zong la om maw. In tete ka lungsim hong khoih kha veve leh kilawm lo ci ding hiam, ei mi sung mah veve panin ah bang hiam cih leh, kei kiang kici mun mahmah pen bang hiam cih leh, minam dangte PDF te bel thupi sa ing, a hang ei Zomi PDF te bel thupi kei a cite pawl tampi tak om mahmah e, kei kiangah hong ci ngiat mah. In tua kong gen sesena pen nang kudai in ah ei khangnote inn lamah dena na gen teng zong kicing mahmah khin. A tua a minam dangte a mu la hi tuan lo. Tete ei ate la thupi sak lo. Tun gentehna na kei tun Zoland, PDF Zoland le ZFU a mapang khat ka hihna tawh hong siang gen mahmah leng, Zoland te bang pen Zuauland khawng hong kici ziauziau e maw. In tua dena na gen kiau, a tawmna nong gen kiau pen bang hiam cih leh, khuadam thuak a mate, i gam a dingin ah democracy i ngah kik nadingin ah ma a pang a, gim a thuak, tawl a thuak i khangnote tua dana Zuauland peuh a ci ai kei leh midang PDF te bel thupi in ah ei Zomi PDF te bel thupi kei a cicite khawng a le tawm khat a thuhilh ci kei ni in ah na thapiak nopna tawm nong gen behsak lai dia. Hih tawh kisai in bel maw Lian, Martin Luther King Junior hi US a thei ni teh. Martin Luther King Junior, tua pa mivomte hi a kammal thupi tampi tak om. Tuate lak a tha ka ngah mahmah khat pen kammal nih gen nuam ing ei. Khatna ah na paizawh lai pai in. Na paizawh nawn loh tak ciang khukdin san pai in. Na khukdin zawh nawn kei a leh awmtal san pai in. Whatever you do, just move forward. Na sepna bangbangah mainawt in a cih pen a khangnote tha ka piak nopna khat tua kammal thupi sa ing. I din zawh lai ding ni, i din zawh loh nin khukdin san, awmtal san, bokbak san pai ni, mainawt ngiat ding cih pen tua pa kammal thupi sa mahmah. A nihna tua pan bang ci hiam cih leh na hoih i sep tak ciangin ah i kim i pam ah thusia lasia om mah. Bang tawh kibang hiam cih leh lam i siauh takte ui in hong tawng ngeingai thei hi ci. Tua hong tawng uite pen suang tawh deng phot ta dihdih lehang i tupna kitung lo hi ci ahi ve. Ahi ciangah target khat ah pai in, tua i kim i pam a hong tawng uite pen hih ci koih lel in, ta in, tua na awlmawh dihdih leh na target tung kei ni teh ci e. In tua tegel thupi sa mahmah ing. In tua ahih manin ah ei lampang panin ah ei Zomi sungah i kitangsap mahmah pen a kaumi wada kei mahmah zong hi ing, tampi tak a kilam toto hi. A kaumi wada kisam ngiat. A kaumi wada kisam ngiat. Optimist mahmah ding na khat peuh ei i pa zawh kei a leh bangci dih amau na hoih sep khat pen ui phan lo a om ziau lel mai a, i hih zawh leh la panpih ven, i hih zawh kei a leh la a gen sia lo in a om ziau mai lehang cih pen kei muhna hi. In kei bang ka hih theih sunsun thu ngetsak ing. In a kaumi wada gen ing. Ka kinialpih zong pawlkhat om hi tak kong tun khit zawh. Ngaihsutna kibang lo pawlkhat zong kinial ing. Ken kei cih mah ci ing. I khangnote mihai om lo ahi. Mipil vive ahi. Hun khat ciang i gam i leng ciah ding ahi. Tua ka cih takteh kei i ka sanggam khat zong khangno sungah om ahih mana a thi ni thei lua ing. Tua ci ka gen theih tampi tawh man ka gen hi na. Bang vai zongin ah mai sih dana a paite i tainaute pen a lungneu nading uh pau kei ni, i huh le huh ni, tua ciang tawh om ni cih bel ken tha pia nuam mahmah ing. Lungdam mahmah i dena na gen. a ngaihsun theite a dingin pilna lianpi khat hi na mate. I awm bok a pai ding dong cianga kithapiakna pen thuneu lo mate. Ina, in a tawpna khat ei mi sungah hi in i khangnote ci mai ni mate. I khangnote pen inn lamate kipawl thei mahmah maw. PDF Zoland ahi zongin, CDM Sizin ahi zongin mate. PDF Kali ci mah, tate PDF, Zomi PDF ahi zong tate mate tua i ei mi sunga thautawi kipawlna khangnote pen hiangzing bangah a kipawl hi. Sitku cina tua dana i sepkhopna pen tua hiangzing taipuai ah a kimu ahi ve maw. In ahi zongin ah tua pen i gam sungah i khangnote kipawl thei mahmah napi in ah tu laitak diakdiak in ah a pua pana a supporter te pen deihza kipawl thei lo in ah bangci dia no le ko cih khawng tampi a ne maw. Tuate tawh kisai in ah i khangnote a sunga a sem taktakte kipawl thei in ah bang hang a puate khat le khat kitaihtaih i hiam mate online panin ah maw. Internet tungtawn i kitaihtaih pen tua tawh kisai bang pen bangci dia, nang i muhna mate tuate tawh kisai in ah tua ci kei ni ahi kei zong tua bang tua bang hi ci in ah nang i muhna tawm khat nong gensak thei dia. Tua tawh kisai bel haksa pi hi Lian, kei zong haksa sa mahmah ing. In a khatna ah i target pi a kibat ding thupi masa mahmah. In tu laitak pen i target pi pen bang hiam cih leh hih ukna hoih lo a bei nang i target hi phot in ah tua pen first priority ah i koih ding hi napi in en tua khit a pai ding a secondary te, a namvaite, a bangte pen tawh ei buai i cianga tuni khangnote kipawl theihna pen bang hang hiam ci lehang amau i target pen nang tua hi ci ko tua nam ci hi loin hih ukna hoih lo pen phiukhuai masa ding. Tua pen i first target ding hi cih ka muhna hi. Ai ci target kibang lo mawk in ah en, ko bang Pasian nasem pastor lai a bang usapi ding nam li kikoih in khatna Pasian hi den. A nihna zi le ta hi. A thumna pawlpi sungah naseppih. A lina pawlpi mi hi pan. Tua pen priority a kinei diudeu hi. Tua zah khat a tu laitak a i movement pi priority pen hih ana sinsanit pen beisak photphot ding. Ci hi in en tua pen target masa lo i cianga a dangte tawh i buai mana ei lamte a kipawl thei lo cih ding dinmun hong tung ci ni. In i khangnote pawlkhat bang Thantlang buai lam khua amah a va pai lua e. Ei ate a va pai lua e. In huate eite ci hi loin ngimna kibanga a kikalsuan phot hi in ah, ei lama ten zong bang ci gen ding ka hi a, haksa ka sak mahmah le ka vei mahmah khat zong gen siam keng hi lian ah. Thu nakpi tak mah ngen in ah ei lampang pan zong i target pi na khat peuhpeuh pen i tup a kibat loh man hi ci mai ing. In Kawlgam bupi i usapi pen khat hi phot in tua khit tak ciang tua a dangteng paipai ding pen, a dangte pai ding tua na buai phot i ciang a tua tawh kipelhna om kiau ai tam maw ka cihna khat om. In haksa sa ing, gen ing haksa sa ing, hi lamate pek khat pek nih a kipan muhna lian vive, kei sangah tei zaw pil zaw vive manin ah gen haksa ing. In dena ka gen dana nung lama ko hi ZFU panin ah talk show khawng bawl in ah, Zomi sungah hiamtawi ci in ah hiamtawi kipawlna a om pen tua dena i gen i target pi pen ngongtat galkap hi ana sinsanit pen a zung panin ah a bei dong sep ding pen tua pen ta Kawlgam bupi target ai ve maw. Ei Zomite bek i target hi lo. In tua pen tua dan a om cianga kei bang dena kong gen a midang PDF te cianga pi muh in ah ei ate ciang pi muh thei lo. Tua i target pen Kawlgam bup level hi nawn lo pah ai ve maw. In tua ciangin ah a diakdiak in ah kei bang ka feel mahmah khat pen i kipawlna a kibat, i support a kibat kei le zong i target bek kibang le ka cih pen bang hiam cih leh ei support gamdang pana support i ngah theih nadinga ei mi veve a team dangte pen gensiat bawl a maw. Tua ahi zong ki om kiukiu ve maw. In tua zong bel khasiat huai mahmah sa kai ve kei bang maw. In ken bang ka cih den bang hiam cih leh i target pi hi galkapte ukcipna pan a i suahtak nading hi in ah. Tua pen Kawlgam bup level i target ahih ciang a, ei Chinte khut sung pan a suahtak nading ciang target khawng tawh kikhai lo mahmah e. In tua ahih ciang a hih tawh kisai pen ei mite sungah i pilvang mahmah ding. In ko kei bang online khawng ah live khawng ka lon teh Chin tawh liakpa khawng kici thei. In tua dan khawng om thei in ah, in i target pi pen hih ngongtat galkapte khut sung pan a i suahtak a, ni khat ni ciang ei le ei, i Zogam pen ei le ei va, ei zing vaihawm, ei le ei vaihawm ding cih i target pi hi in ah. Tua pen bangci dia, ei mi khempeuh in tua dong ciang mu zo lo ahi mai diam maw. In tua teh in a tawpna penpen a kong dot nop ah Pasian nasem khat na hihna tawh in pawlkhatte in ah hih pen naingan yi dan khat ah a mu zong om, pawlkhatte in hih pen naingat a yi a mu zong om mate. In tua ahih ciang a pawlkhat Pasian nasemte in zong no dan a maw, a thu a, thu hoih a hong panpih zong om. Pawlkhatte in hih pen naingan yi hi, ko Pasian nasemte tawh kisai kei a ci zong om e. Thungetna bel thu um mi khempeuh in thunget theihna hi a maw. Pasian nasemte in koici panpih leng ci a kipan mate. Tua nang in hong gen teng mahmah zong kei bang thupi sa lua e. Thu ngen ding den a na gen teng maw, a phuai teng. In tua ciang a tua dan a hih pen ei tawh kisai kei mate, hih pen naingan yi hi, ko Pasian nasem hi ung a ci zong om teh, tuate pawl le siapa nang bangci na mu a le? I anbuk sung hong tung mawk ta ih ciang a maw tawh, i tate naute sang kah thei nawn lo ta ih ciang a, hopeless mahmah dinmun i tun tak teh, bangbang zong Kawlgam sungah om phot ih tak teh, ei tawh kisai lo cih bel hi thei sak eng, kei bang kisai hang. I sathau ding bei ta, i antang ding bei ta, na khat peuhpeuh wifi kingah nawn lo. Tedim a cina leng, Tedim bang gen pahpah mai ning in a, Tedim om ka hih manin a, Tedim a cina le sikhan kah thei lo ding a kipan, zato kipai thei lo a kipan, tampi tak hong thih tawh ih manin a, ei tawh kisai lo cih bel muhzia tampi tak om ci, kei bang bel ei tawh kisai hi ci ing. Ahi hang i pau ven dan pen sia khat ahihna tawh pilvang taka kalsuan ding bel thupi sa ing. In guptuam paihtuam i neih loh ding, i it om le zong lungsim sungah koih khian in a, tua dan a i kalsuan ding thupi sa mahmah ing. I luai tua bel mate, pilvang taka thuk mahmah sa ing e, pilvang taka pau ding cihna cih pen maw. Khai le lungdam mahmah le siapa na hun zong sawtpi tak hong laksak khin ing in a, mailam ah zong mate dotnop tuamtuam khawng om na zong hong dong kik, hong settuai kik ning in a, tua ciang inn lam ah na thuakna, na tuahkhak mate, i khangnote thupi na sakna, hih bangin a hun pia nong gensakna, i khangnote tungah zong mate keima mimal in a ka lungdamna kibehlap semsem nang nong gente maw. In a thupi nau kibehlap semsem sa ing tete, mi gen, hong gen sawn hi lo a maw. Nangma mittang tawh i khangnote gamtat zia mu a, khangnote thupina hih banga nong gen theih ka lungdam mahmah cih mate. Tuate hih i kiho theih nadingin zong hong vaihawmsak i siate tungah zong lungdam mahmah in a, hih banga innkuanpihte tawh Pasian in thupha hong pia in a, US ah sangkah thei ding a nong tun theih pen, tua na sangkah tawh kisai pen kum bangzah sung bang kah ding i mahna le siapa tua pen? 19 kum pana ka lungsim pen teaching lam hawl phot in a, preaching lam a kipai leh cih khat hong om mahmah in. Hih takah ka major pen PhD in preaching ding hi, Pasian thugen zia. In tua ciang ka minor pen pastoral ministry hi. In amau i hong piak dan hi leh bel 2024 ciang hi phot in a, ahi hang tua ciang tawh hun hong tom mahmah. 21 kum a hong piak uh pen 24 ding hi, tun 22 tung to mawk ka hih takteh, a lem le bel kum 2 kum 3 bel sot to nuam lai ing, a tawm pen kum 5 pan kum 6 peuhmah buaipih in kilamen ing. Aw, aw, aw. Tua sungin a naupangte zong mate, Sang hoih tak ang kah thei a, Pasian ang ompihna nak kilat mahmah no innkuan a ding mate. In dena na ci dan in Pasian nasepna le hih banga pilvang le minam a ding ahi zongin ah, i khangnote a ding ahi zongin ah, pilvang te khan hong gen setset theihna pen kei a ding in zong manpha sa mahmah ing le, no innkuan hangin zong Pasian hoihna phat hangin ah, mailamah Topa in ah na maban tampi tak om laite pilna, kha pilna, taksa pilna, innkuan sungah mate Topa in hong ompih ngiat dingin zong ka lungsim tawng panin ah thu hong ngetsak ing cih tua zong hong gen nuam ing in ah. Amen. Tuni hih i kiholimna hong ngaite a dingin ah, a tawpna ah vaikhak nop om le tua hong gensak lai in ah, tua khit ciangin ah hih online pana hong ente kuamah peuh zong lungdam mahmah cih le siapa i hong thugente hoihtaka nong ciaptehsakpih uh le nong zuihpih ding uh zong tua zong hanthawn nuam ing in ah, siapa in a tawpna thukhupna tawm khat nong gensak thei lai dia. Nangmah thukhupna dingin ah ka gen ding ka kigin mahmah khat pen bang hiam cih leh Mosi hong sih khit takte Joshua makai hi ta in, Joshua makai ding kipat tak ciangin ah a do ding uh pen ngalkhuahang suante, Hebia lai Nephil cin Nephilim a pukte ngalkhuahang suante hi in ah, Kanaan gam luah ding hi ta in a do ding uh pen galliante, galsiamte, migolte, thagolte hi in ah, mihing tha tawh zawhzawh ding hi vet lo. Joshua hong kipat takte Joshua a lian 1, a neu 1 pan 8na ah, a neu 8na, na tua cih leh success na gualzo ding hi, ci-a Pasian gen a tangtun nadinga Pasian in, kei bang hi leng, Pasian hi leng, thei, tei, thal tampi tak bawl in, namsau tampi tak bawl in, lum tampi tak bawl in, ahih kei leh kiging in, ci kha ding ka hi ve. Ahi hang Pasian in ah Joshua kiang, Joshua aw, na do ding gal tam na gualzawh nadingin ah a gen thu khat pen bang hiam cih leh hih Pasian kammal pen na kam tawh kitalawisak kenla, Pasian kammal pan veilam taklam pial kenla, lungngai inla, meditate ci kikkik inla, na lungsim pan na cih kikkik le na lot ngah ding hi, ci ahih manin ah i Zomi sungah, Zomi it vive ahih manin Zomi sungah i muhzia, i ngaihsutziate hong kipumkhatsak ding pen mihing in cin kenteh, khuak in cin kenteh, pilna in cin kenteh, Pasian kammal hi. Pasian kammal sim ngiat in ah, tua i khangnote zong na sim in ah, a sim sam a, na sim to in na lungngai in ah, a ci kikkik in ahih leh a tawpna a neu 8na le 9na bang ci, Lai Siangtho bup a gualzo ding hi teh a cih pen om ahih manin, i gualzawh nadingin ah i vekpi in ah Pasian thu sim ngeungeu a, Pasian mah it ngeungeu a, Pasian deihna bangah kalsuan i hih ding thupi hi, ci-in ah ken tua a tawpna hong vaikhak nuam ing ei.